I gach sépéal catalach fud an dain, bhíonn Turas na Croise le fáil. Uaireanta bíonn siad taobh muo mar deala bhéigean. Uaireanta eile bíonn siad le eiceáil sna fuinneoga go daite. Ach an cuid is mó den ann bíonn Turas na Croise le eiceáil mar srá pictiúirí ag crocha balla na sépéal. Tá ceithre cín déag san iomlán, agus insíonn siad dúinn mar gheall na uaireanta deireanach a bhí i saoil íosa. Eisin ag siúil tríd na sráideanna i Iarúsaileam, an céasa, agus críochnaíonn siad le corp íosa síonta amach sa túma nua. Is seans dúinn iad stoppa in ar saoil féin, agus cúpla nóiméad a caitheamh ag féachant agus ag samhlaíocht conas a bhí na uaireanta seo i saoil íosa. Conas a bhó íosa nó na daoine a bhí timpeall air. Nuair atá míad a gcaoiló, thusnóimid leis an céad ceann, agus téimiid ó ceann go ceann ag stoppa ar feadh cúpla nóiméad ag gach ceann, ag féachant ar an pictiúr, ag smaoin a bhéir, ag déanamh mac na bhéir, agus an sin tá padar a deireamid i gcónaí ag gach ceann. Áramid tú a Chríost agus molamid tú, mar is tríd do Croise néafa a dúscail tú an saoil. I réad na glúna rinne ealaíonn tóir úntach ópan na álainn le Turas na Croise. Cuid acu tá an-cáil acu agus tugann daoine ó fud na domhan chun iad a eicó. Agus féidir leat do cín féin a dhéanamh. Pictiúirí le fáil ar an idirlín, nó is féidir leat smaoinmh ar an scéal tú féin agus do pictiúr féin a tarraingt. Na cín atá going inis is iad cín a rinne mé i rith an céad lockdown de Covid, nuair a bhí na sépéal go léir dúnta agus ní raibh mé in ann dul i gcóir an Turas na Croise. An céad stáisiún, déartar íosa chun bás. Ní raibh Pontius Pilóid ag iarraí íosa a chur chun bás. Bhí sé chun é a scaoileadh ar dús. Ach an sin cúla sé an slua taobh muo. Bhí siad garbh agus glórach, agus bhí siad ag bécaigh go raibh siad ag iarraí go mbeidh íosa céasta. So ag an deireadh, thug Pontius Pilóid íosa den na saidúirí, go cuirigh siad chun bás é. Áramid tú a Chríost agus molamid tú, mar is tríd do Croise néamh a dúscail tú an saoil. An dara stáisiún, iompríonn íosa a Chris. Bhí ar íosa an Chris a iompar tríd na sráidna. Ghlach sé leis. Níor dhiúltaigh sé é, cé gur raibh is aige go mbeidh sé ag fáil bás ar an Chris sin. Áramid tú a Chríost agus molamid tú, mar is tríd do Croise néamh a dúscail tú an saoil. An tríú stáisiún, titan íosa don céad uair. Bhí an Chris trom, agus hit íosa. Sin ceann den an rúnmhara faoi íosa, cé gur dia é fós ba fear é agus hit sé. Bhí muintir na háite ag féachant air. Cuid acu ag gaiire agus ag maga faoi. Cuid acu ag scradíal air
agus cuideachá ag gol. Áramí tú a Chríost agus molamí tú, mar is tríd a Christe néamh a dúscail tú an saol. An ceathrú stáisiún. Búla níosa le na bháthair. Muir a bocht. Búlann sí le íosa agus é ag siúil leis an Christe a grim go dtí fud a bháis. An cuin leat mura sa sépéal sa teampel nuair a bhí íosa óg, nuair a bhúil sí le Simeon agus le Anna, agus dúirt Anna léhí bé tú críomhrichte. Seo an lá a bhí muir a críomhrichte nuair a bhúil sí le na bhacbocht. Áramí tú a Chríost agus molamí tú, mar is tríd a Christe néamh a dúscail tú an saol. An cúigú stáisiún. Cuirtear ar Simón Saoirínach, an Chris a iompar. Ní raibh íosa in ann an Chris a iompar ina éonar. So stop na saidúirí agus peoch sí duine amach ón slua a bhí ag fécant. Just éon duine. Tharla sé gur Simón ó Saoirinn a bhí ann, Simón an Saoirínach, agus bhí an Crois a iompar le íosa. Áramí tú a Chríost agus molamí tú, mar is tríd a Christe néamh a dúscail tú an saol. An séú stáisiún. Cuimlíonn Veronica aig íosa. Tá scéal amháin í Turas na Criste gur bhúil bán éigean, just go ná bán le íosa, agus bhí trúa aici dó. Cimil sí a aig, an fuil agus an alais le brat a bhí aici. Áramí tú a Chríost agus molamí tú, mar is tríd a Christe néamh a dúscail tú an saol. An seachtú stáisiún. Titin íosa don dara uair. Bhí an Chris an trom. Bhí muintear timpeall ag maga faoi íosa agus ag béic i gearr, agus hit sé don dara uair. Áramí tú a Chríost agus molamí tú, mar is tríd a Christe néamh a dúscail tú an saol. An ochtú stáisiún. Tugann íosa solas do bhaná Rússalam. Búil íosa le drám ná i Rússalam. Tháinig siad go minic chun éisteacht leis, agus anois bhí siad ag gol agus a cuine nuair a chonaic siad conas mar a bhí íosa. Ná bhí í ag cuine ar mothán ar sa íosa, ach ar bhar chun féin agus ar son bhar pháistí. Áramí tú a Chríost agus molamí tú, mar is tríd a Christe néamh a dúscail tú an saol. An néú stáisiún.
Titan íosa don tríú uair. Cé go raibh cabhair aige le Simón hit íosa an tríú uair nuair a bhí sé ag iompar an Croise. Bhí tíirse is dócha, bhí a corp lág, agus hit sé. Áramí tú a Christ agus molamí tú, mar is trí do Croise néamh a dúscail tú an saoil. An 10ú stáisiún. Buintear a cuid éadaí de íosa. Nuair a thrug siad an áit ina mbeidh íosa ag fáil bás, buin siad na éadaí de. Áramí tú a Christ agus molamí tú, mar is trí do Croise néamh a dúscail tú an saoil. An 10ú stáisiún 10. Céastar íosa an Croise. Cuir na saidúirí na tarnaí isteach I lámha íosa agus ina chosa. Céastar agus cuir siad an Croise suas an cnoic in áit na raibh gach duine in ann a fheiceáil. Áramí tú a Christ agus molamí tú, mar is trid do Croise néamh a dúscail tú an saoil. An 10 stáisiún 10. Fáinne íosa bás an Croise. Bhí íosa an Croise feadh cúpla uair, roimh gur fuair sé bás. Ag an deireadh scaoil sé anall, agus thug sé a saoil do dia. Áramí tú a Christ agus molamí tú, mar is trid do Croise néamh a dúscail tú an saoil. An 3ú stáisiún 10. Tógtar íosa a nús den Croise. Nuair a bhí íosa marmh, tóg siad an corp a nús ón Croise, agus bhí seans ag muire slán a bháin eile a rá leis. Áramí tú a Christ agus molamí tú, mar is trid do Croise néamh a dúscail tú an saoil. An 4ú stáisiún 10. Síantar íosa sa túma. Tógtar corp íosa agus cuirtar I túma nua agus cuir siad cloch mór ó sa cór nach mbeidh éon anmhaithe fian ná gadaí in ann corp íosa a thógáil. Áramí tú a Christ agus molamí tú, mar is trid do Croise néamh a dúscail tú an saoil.